مستبشرين بنيل ما قد أملوا فرحين مذ نظر الجمال عيانا هاموا بعشقتهم سكارى عندما كشف الحجاب وشهدوا سواهم فالقلب مشتغل بهم والهانا كرر لسمعي ذكرهم وحديثهم تعمل معي بحياتهم إحسانا أغصانا يا رب مكة والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا اغفر لنا يا سامعا لدعانا كتواصف بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا ثم الصلاة على النبي وآله ما حركت ريح أغصانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية أقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر
في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاس بإمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين عبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي درائك اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيئة والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركاته وشريف وجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدب راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي إلينا المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Uzur diterima. Jadi orang kalau datang ke Nabi bawa
memaafkan tidak yang ada pelampauan batas dari siapa saja. Jelas, jelas Nabi memaafkan orang-orang yang maaf menyakiti dia dan sebagainya. Selama itu bukan haknya Allah. Lumayan gendong. Nah, Nabi marah kalau yang dilanggar hukum Allah. Gimana ya? Artinya kalau pribadi Nabi maaf. Tidak itu. Ya, di samping Nabi maaf dia enggak marah. Wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi. Ini di Maulid Dzaibah. Ya. Wa idza du'iya haqqullah lam yakun ahadun li ghadabi. Kalau haknya Allah dilanggar, enggak ada yang seperti marah. Ini sama saja. Karena ini memang maulid semuanya terkait tadi. Cuma artinya kalimat bahasanya berbeda. Berbeda. Jadi kalau kita amati nanti ini ada di Daibah, ini ada di Sinduro, ini ada di Barzanggi. Ya artinya maknanya sama. Cuma mereka fun. Ini keahlian. Ya dalam menyusun kata-kata. Itu keahlian. In fasakurmat. Kalau artinya kehormatan Allah, artinya kehormatan Allah yang dilakukan. In fi awaki biharoda. Ya, iya. Karena akibatnya maaf kehancuran. Ya, Nabi marah dan juga bagi pelaku, artinya pelanggar ini. Watahabuhu kullul muluki jalal. Disegani oleh para raja-raja. Ya. Mereka sungkan pernah. Ya, haibah-haibah itu artinya takut. Ya, takut. Enggak siapa. Termasuk Raja Kaisar. Dia takut. Sebenarnya dia mau Islam. Cuman dia tidak apa dia takut kehilangan kerajaan. Begitu dia dapat surat dari Nabi, ini ada keinginan. Malah dia katakan, lau kadar tuliqoa, karena begitu dia tahu, karena ditanya Abu Sufyan, waktu itu lagi berdagang, karena terjadi kudna perdamaian antara Nabi dengan orang kafir Quraisy. Nabi mengambil kesempatan mengirimi surat, kan tidak ada perang dan tidak damai. Nabi mengambil kesempatan menyurati raja, jadi tidak diam. Dakwah ini terus perang. Nah orang Quraisy juga mengambil kesempatan pergi dagang, tidak ada perang. Nah, di saat Kaisar dengar bahwa ada Nabi di Mekah. Atau ada riwayat dia udah tahu dari kita ahli nujum. Apa kata mereka rajanya? Lokot pola ada jimu Ahmad. Sudah terbit bintangnya Ahmad. Ada lagi riwayat. Lokot pola ada jimu malikil hitan. Telah terbit bintangnya pemimpin umat berhitan. Raja langsung tanya ke pembesarnya, man yahtati min hadihil ummah, siapa dari umat ini yang di tangan? Raja Kaisar dapat info bangsa Arab Mekah, jadi seluruh dunia gak ada yang di tangan, orang Mekah doang yang di tangan. Kok bisa orang Mekah di tangan? Kan Nabi waktu itu belum lahir. Oh iya, dia ikut ajaran Nabi Ibrahim. Karena yang pertama di tanah di permukaan bumi Nabi Ibrahim. Lalu diikuti Nabi Ibrahim kan di Mekah. Lalu raja bilang kalau begitu
kumpulin tuh pedagang yang dari Mekah. Saya mau tanya dia. Akhirnya dikumpulin, termasuk Abu Sufyan bin Harb. Nah waktu itu kan Abu Sufyan yang memimpin peperangan melawan Nabi. Pemimpin orang kafir ditanya. Tapi raja udah curiga, ini kumpulan iman Nabi. Akhirnya dia didudukkan di depan, yang lain di belakang. Raja bilang pelan-pelan, maaf, ini orang ini yang saya mau tanya, kalau dia bohong kasih syarat. Nah, kalau dia bohong, tapi Abu Sufyan tidak bisa memasukkan kebohongan. Tidak bisa. Pertama Raja Kaisar tanya, Kaifana sabiku? Ini Nabi yang di Mekah. Bagaimana nasabnya? Nasabnya paling bersih kan nasab. Tidak ada menjauh Nabi kotor. Wulidtu min nikah. Saya lahir dari nikah. La min sifah, bukan dari perzinahan. Min Abi Adam, dari Nabi Adam. Semua yang dilewati Nabi semuanya bersih. Sampai ke ayah terakhir. Ayah Nabi Sayyidina Abdullah bin Abdul Muthalib. Ini belum kawin ya sama Sayyidah Aminah. Ya, belum. Ada satu pendeta Yahudi melihat cahaya di keningnya ayah Nabi. Dia tahu ini Nabi nanti lewat. Lewat orang. Akhirnya dia pikir, kalau lewat orang ini berarti udah deh, biar anak saya yang jadi ibu. Akhirnya ayah Nabi belum tahu, mesti pemuda dipanggil ke tempat pendeta. Terus pendetanya berusaha biar dia menggauli anak. Gak beres ini. Budak-budak ini overdosis. Ada yang penting ini cahaya ini pindah ke anaknya biar anaknya yang akhir itu nanti. Berarti di seluruh hubungan di luar nikah. Akhirnya dirayu-rayu, apa kata ayah tadi? Belum ngaji juga tidak. Belum ada nabi. Amal haram fal mamatu duna. Adapun haram nih, saya lebih baik mati. Beda mana, udah ngaji ya, masih ngelirik. Bayangin. Penjagaan. Ya iya, kita harus akui ayah Nabi hidup di zaman patro. Belum ada ini. Minuman keras masih halal ya. Bukan halal sih, belum haram ya. Gak ada itu, belum ada aturan. Kok bisa terjaga? Saya kalau haram lebih gak semangat. Kita yang tahu aja itu penjagaan dari Allah. Dan mereka tahu. Pertanyaan raja ya sudah jujur. Gua bina dia di tengah kita ini Nabi paling bagusnya nasabnya. Gak ada bilang pernah kedengeran itu ada dari ayah-ayahnya melakukan pelanggaran. Ada lagi pertanyaan. Aliyat tanda ahadun andini ba'da ayat ulabi nangkotan didi. Apakah ada pengikutnya murtad, marah setelah dia memeluk Islam, setelah dia ikut ini Nabi, pengikutnya marah karena dia disakiti karena Nabi. Beda sama kita. Kita ikut caleg, kita penjara. Gara-gara gue ikut dia. Nah ini sekarang raja tanya, ini pengikut ini Nabi ada gak yang marah? Karena dia disakiti, kita bisa lihat beberapa sahabat tuh yang Islam, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Abu Bakar Arad, semuanya disiksa sampai ada yang mati. Cuma ini yang ikut ibunya. Wah,
Yasir ayah Muhammad. Lepas tangannya bisa ditarik juga. Ini raja, ada enggak yang marah? Ini gara-gara itu Nabi nih. Saya bisa ikuti. Tidak ada. Malah dulu ada sahabat namanya Zaid ibn Yazidah. Dia, ya maaf, ditangkap sama orang kafir. Lalu dia disalib, salib itu diikat di pohon. Dijemur, enggak dikasih makan, dikasih minum. Pemimpin orang kafir mau ngetes. Ini mungkin tidak mengarah nabinya dong. Gara-gara itu gue diginiin gitu. Kira-kira bahasanya deh, bahasa kampungnya. Gara-gara itu nabi. Ya, ini pemimpin kafir tanya. Apa dia tanya? Aku hipu Anda Muhammad dan Al-Qa'la. Ya. Ada artinya menggantikan kamu. Jadi Nabi saya tangkap mereka, Nabi saya ikat, lalu kamu bebas. Ya. Begitu dia dengar orang kafir, apa kata Zaid? Wallahi la ubi, saya tidak suka Anda Muhammad. Nabi ku Nabi Muhammad sekarang tusibahu syauka, ia ketusuk duri. Cuman penggantinya saya bebas. Saya lebih baik mati daripada dia ketusuk duri. Tidak usah maknanya dia dibawa ke sini, diikat, digantung, di apa. Tidak usah ketinggian dia permintaan. Dia ketusuk duri aja, saya tidak mau. Enggak, dia ketusuk duri, ini artinya kamu bebas deh. Saya lebih baik mati daripada beliau ditusuk duri. Ini raja besar tanya, ada nggak yang marah? Ya, kalau kita kan rata-rata marah dong, gara-gara ikut Jokowi ini berulang. Gara-gara ikut ini pasti gimana marah begitu? Kesel, tidak ada. Pertanyaannya panjang, terakhir karena waktu juga yang membatasi kita. Mada ya mulu. Ini Nabi nyuruh apa? Kata Abu Sufyan, dia tidak tahu, dia tidak tahu. Ya muruna, anak teruka makanlah ya butuh apa? Dia nyuruh kita ninggalin yang ayat kita sempat-sempat. Apa tempat? Itu yang Nabi yang perintahkan. Jadi dia nyuruh kita meninggalkan apa yang orang tua kita lakuin. Bahan berhala. Wayak muru nabi sholat, kita disuruh sholat. Ya. Wasfidik, suruh benar. Awalnya bohong, bohong melulu. Iya. Dan ini salah satu penyebab penulis kitab 100 toko dunia. Yang penulis kitab namanya boleh tahu. Ya itu namanya. Dia tulis Nabi nomor satu. Dan dia dikecam sama teman-temannya sama kafir. Kok kamu, apa kata dia? Kamu gak tahu buktinya. Dia orang yang paling hebat. Dia dakwah di gurun pasir. Satu orang diajak, satu, dua. Mulai saat itu belum ada yang menemukan kebohongannya sampai sekarang. Pengikutnya udah miliaran, yang ikut dia udah miliar, belum ada satu yang menemukan beda Arno, belum tahun bohong. Ketemu bohongnya bohong. Bayangin, yang satu orang ini kebenaran. Nah itu tadi, ya muru Nabi Siddiq benar. Nabi itu nggak pernah bohong sama sekali. Ya, kayak kita. Bohong sekali, berkali-kali dia. Terus sekali dia. Ini 16.000 kali bohong. Bohong. Gak ada. Dan mereka yang menyaksikan orang kafir. Orang kafir ini penyaksian dari musuh. Abu Sufyan musuh semua. Nah
Inilah satu bentuk keutamaan seseorang kalau yang ngakui musuhnya. Kayak caleg. Kalau yang ngakui dia bagus anggotanya, ayo belum. Karena yang dikasih anggota doang. Tapi kalau dia memang baik, semua dikasih. Itu baik. Karena bukan golongannya bilang baik. Karena dia ngasih juga. PDI yang dikasih, PDI doang. Dikasih semuanya, PKB dikasih, PDI dikasih. Benar-benar baik itu. Karena yang lain aja dikasih. Nah, ini Nabi yang mengakui kehebatannya musuhnya. Kalau anggotanya mah nanya. Kalau sekarang kan rata-rata yang muji orang itu kan dia punya grup, dia punya partai. Kalau Nabi musuh mengakui. Itu fadl. Al-fadl masyahidahul a'da. Yang namanya hebat itu kalau musuh udah bilang hebat. Musuh yang bilang hebat banyak. Itu diantara yakmuna sholah wasbidik wal apa ifah. Jaga diri. Itu Raja Kaisar dengar. Oda agunmu anna huyubat. Memang saya sudah menduga Nabi ini udah muncul, udah diutus. Tapi la agunmu anna huyubiku. Saya cuma gak nyangka dari kamu. Karena mereka menduga Nabi itu dari Bani Israel. Kok tiba-tiba dari bangsa Arab? Saya gak pernah nyangka. Kalau Nabi ini dari kamu. Lau kadar tumikoat. Kalau saya bisa menemui dia, lawa saltu pada mai, saya cuci kakinya. Wala syariku min mai, saya mau minum bekas cucian kaki. Setelah itu Raja Kaisar dia tutup pintu semuanya. Lalu dia muncul di jendela. Ah, bagaimana pendapat kalian kalau kita mengikuti ini Nabi? Itu langsung pengikutnya meraung kayak singa. Maknanya rajanya mau dibunuh. Kalau raja ini mau pergi ke Mekah beriman, lihat wah, saya cuma ngetes kepada dia. Ya, jadi dia lebih memilih kerajaan. Itulah artinya dia rugi. Tapi dia mengaku. Dan waktu itu surat Nabi tidak dibuang kayak Persia. Surat Nabi ditaruh di tempat itu, dihormati. Ada tulisan nama Nabi. Apa kata dia sama keluarganya? Kalau kamu ingin kerajaan kita selamat, hormat. Dan betul, surat itu dihormat, maka kerajaan Romawi itu tidak habis kayak Persia. Kalau Persia surat Nabi dirobek, karena Persia ini animisme, tidak ada pegangan. Kalau Romawi kan beragama Nasrani, ya ada pengetahuan tentang Nabi. Jadi dia ada dia kenal Nabi. Ya, cuma itu aja. Jadi dia gak beriman, tapi dia tidak menghina Nabi. Nah, itu tadi tahabul raja-raja mengagumi. Ada yang beriman kayak Najasyi, raja Ethiopia. Ada juga tidak beriman tapi segan. Tidak melawan. Termasuk Raja Mutaikis. Nabi malah dikirimin hadiah-hadiah. Masuk hadiah yang Nabi kirimin dari Mutaikis itu bangla itu peranakan juga keledai. Nabi namain Duldul. Nah, ini banglanya Nabi. Waktu Nabi wafat itu enggak mau makan. Loh, itu meninggal sehari doang enggak makan. Sudah. Ini bagela ya. Keledai ini peranakan kuda. Jadi lebih tinggi dari keledai, di bawahnya kuda. Nah, dinamain Duldul. Itu Nabi waktu wafat, dia udah kayak orang lihat matanya nangis. Ini keledai bagela. Itu hadiah dari Raja Mesir. Banyak lagi. Nah, ini saya tadi angkat ini bagaimana tahabul muluk, raja-raja pada segan. Jadi antaranya dia enggak berani dia kirim hadiah ke Nabi. Hadiah, berarti kan secara itu takut.
jalalah itu penghormatan. Walaman yulaki bisalam, kodik